King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu. Itamu ngan, Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampon keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba ku nga pakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, e isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasaupanan ning kekang mal a grasya. Amen. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingi ra ning siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamangunyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasan na ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan, pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan king kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing mekapauli kaniting kanam a aldo. Talakad tamu. Ing Indu ning Dios, e mu ing iyang buri na ing ipanalangin tala ring makasalanan, nune ing sisian tala naman ding kekatang kasalanan. Manibat ketang alang anggang pakasautan na, akakit neng mialiwang dewakan king yatu. Manibat karin banua, akakit na ngan ing e pabilang a kasalanan a panyaptan ning tau. At ing palmura ra king Dios dakal a bininyagan. At anti ning e na tutung apibata ning pusu nang malugud, migsundu yang tinipa keti sulip, ba neng amuyutan penitensya. Ginamit neng gawang paralan ing metung a alang beluan a anak. Ing metung a indung malugud, antimo i Maria, a manakit king e ra tutuknangan alimuran ing kasantu-santusan nang anak. Ing metung a indung antimo i Maria, na akakit no ring taung anak nang binang kaluguran, pupulai lang tutulandung king kalalaman. Gigising na karela king balang mikabus ding anggang mekulimlim a kalinisan. Ay alang aliwang dalanan, nune ing dalan ning penitensya, ba reng apamatulan i Jesus. Dapot karakal da kasi ring sukat magpenitensya, ding aliwa kinampi la king kabalatungan, ding aliwa naman atin la pin sang kasalpantayanan, dapot buri rong suyuan miyagnan ing Dios ampon ing yatu. E ra nagaganakan king e la malyaring piyabayan deting aduang Ginu, at ding aliwa karing mismung kongregantes nang Maria, mababaldug la mu naman king mesabing kabalatungan. King uli na niti, kapilitan dang sisisian pagbitkilan. Itamu ngan, misip-isip tamu at pakiramdaman taya ing siwala nang Mariang kasantu-santusan, a alang tuknang mamaus kekatamu, ba tang sisian mataktak ing kasalanan tamu, at kanita malyari tang dasan itang ligaya banua. King makuyad a pinandit, pigunaman tamu ing kekatang dimdam, at aduan tamu ing grasyang kekatamung pagnasan kamtan kaniting kanam a aldo ning kekatamung pamagnobena. Lukluk tamu. Salese. Itang mengapalyari karin king gruta ning Lourdes, makapalusuk diling makabalisa karetang tau karin. Detang kekaldan a yalantuk nang magsundu, ampon itang makaunang dili karetang kekaldan. Dinatang ne pin i Bernardita king oras a kaugalian nang pamanyatang, at siniping ku keya, ba ku nga pagumasdan miamas-amas ing anggang pangilus na. Agad-agad itang aske na minalis ya diwa, antimo waring mitindagan king metung a aslag a e miakakit. Migparatna ya ketang bili na, bigla yang mitas ampon antimong kinatmung tula, lingus-lingus ku, ala kung akit nanuman. Dapot makanyan man, nanu ing sabian ku kekayu? King pamanakit ku ampong pangarungut ketang pangayalwa na aske ning anak a Bernardita, itang anggang makapaunang balisa ampong balakid kung kaukulan. Ing sablang nasa kung salangsangan kanitang bage, ampon ing anggang kailan kung kapanwalan, pawangang makapagmulalang panandam ku. Apagmasdan ku, wa, patutuan ku pin, king karin atin tinipang menibat banua. Itang pangayalwa na aske Bernardita, alwa ne i Bernardita, nune antimong metung a anghel a ibat banua. Itang pangimut na ketang pamangurus makapagmulalang bina, nanu pat nung karin banua ating mangurus, bukud mu pin i Bernardita ing makarapat ketang panabili na. E ku balu ing daptan ku ketang kaurasan, pigpilitan kung agwantan ing kakung pangisnawa, ba kung damdaman itang pamisabi ra ing Virgen ilang Bernardita. Akakit ku kaniti itang masapsap nang kagalangan, kabang pangadyan ning Santo Rosario, nganang mengamanung Señor Estrada. Kaybat nitang pamisabi ra ing Virgen ilang Bernardita, minukyat yang makasiklod iti manibat ketang sapa, angga king kalibutan na nitang roka, manga 14 a metro, dimdam na karing nuan a labi ning Virgen ining amanu. Penitensya, penitensya, penitensya. At i Bernardita, ulitan na namang sasabian. Siklaud tamu. Ani ku pu makasiklaud arapan na ning trono ning pakalulu ning Dios. O Mariang malugud, manyawad kung tawad ampon pakalulu, mikasala ku pu keka, Dios ko, pauli ning kainan ku. Ibpa ning kayupayan, pauli ning keyalan kung balu, king sinalangsang ku king bugtung mung Anak, kabiasnan a alang angga. At king pamisarya ku, sinalangsang na ku man king Espiritu Santong mapamakalulu, kaniting e mu nanung dewakan ku, pakisalanan da ka kakatas-katasan a Trinidad. Ngeni akilala ku na ing sukat kung dapat a penitensya, aduan ku pu ing kapatawaran, tatantu kung magbayung asal king kasaupan na ning kekang mal a grasya, at ika pu, kasantu-santusan a Virgen, anti ning inagyag mu kung dapat penitensya, e mu ku pu sa paimburisan, nune bagkus pakiabutan mu sa ing kapatawaran king sablang kasalanan ku. At ban ting upayang e ku no miyuman pasibayung daptan, purian da ka karening Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Talakad tamu, manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Virgen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi, king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king malmung pamanampun. Minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu. Asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a indu ra ding virgenes, at ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a mengabus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, panalangin mu kami. Virgen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis ning lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datnat kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang sarilinis ding virgenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding kekamanalig, panalangin mu kami. Abogada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding herehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kueba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka, ing pamatulan me sana ining pusu ku, king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kueba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanunu danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaganang danum ning mal a grasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keti yatu, at linisan ding kaladua ku, bayang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Talakad tamu. Birhen ning Lourdes, Ave ning Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Subisi yang piling makasalanan, nung ika'y sumaup, O Birhen nuan. Layun king pusu na mausang itanam ing samang debosyon a kekang pagkalam. At mabibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes, Ave ning Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninuman mang tau ing tula't kanuanan a keka mibie mu. Ating alang kabas at minlung a yumu, pamitimtiman ing pangaindu mu. Uling tanda na patawad nang tutu, ning e mi musikan a pangakali mu. Birhen ning Lourdes, Ave ning Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen ning Lourdes, Ave ning Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu, ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Manalangin tamu. O Dios, king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magrasyang sisilim pu kekatamu ngan. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan da, ayampang da ring makatuking pamilya. Anaceta Gomez, Ray Ann Rivera, Rose Ann Gomez, Renante Gomez Jr., RJ Rivera, Arabella Rivera, Zosima Maningas, Felipe Maningas Sr., Zenaida Belgica, Nico Belgica, Zai Garcia, Angelica Joy Belgica, Giancarlo Mendoza, Bansil family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal and family, Rodel and Jennifer Romero, Sally and Let, Snooky Roque and family, Remy and Senny Mercado and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Laverne and Maureen, Alicia Claire and Laven, Buddy and Annie Gomez, Noel Santos and family, Carmelita and David, Maria Fres David, Don Mark and Angel, Joseph Olalia, Engineer Renato and Mirna Rivera and family, Mark, Michelle and Lila Rivera, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marco and Zion Manabat, Charlie and Carol Labitag, Noemi Luzong, Noel Luzong, Nomer Luzong, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Gian Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosby De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Baby Lynn Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Nino Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmund Sanpang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layugan Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, June Carlo Joseco and family, Rose Amari Pineda and family, family Duga Pineda, Alan Pineda, Alwin Pineda, Arnel Pineda, Ray Daag and family, One Pine Med Drug and General Merchandise, Juan Carlos, Zach Daylan, Catherine Sadsad, Rivera and Miklat family, Miss Lourdes M. Escoto, Jess Mercado and family, Jemarie Mercado, Justin Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Ricky and Aleli Cura, Lourdes Macapagal and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lyle William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Marie Castro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dali M. Yambao, Yalung family, Melinda Cruz, Lita Dumlao and family, Mark and Chris Dumlao and family, Milet Ocampo and family, Malu Pagku, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Palyasigi Taburnal and family. Kim Margaret Pineda para king kayang birthday, Mara Clara Fatima Rosales Pineda. Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalyo and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Tajonera and family, Don and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan, Maria Carmela Luti Palyasigi, Eden Marie Lascano, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Eli and Early Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie, and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Maria Di Marucut, Augusto and Clotilde Carreon and family, Marilu M. Regala and family, Julie Pineda and family, Mark and Grace Torres, Gelogo family, Mr. and Mrs. Reynaldo Yap and family, Marie and Yuan Christoph, Jinky Quiroz, Fidel and Len Pineda and family, Euprosina Yumul and family, Fidel and Len Pineda and family, Jinky Quiroz, Sam Quiroz, Ella Quiroz, Leah Marie F. Sampang, Mrs. Saturnina Guanlao, Mercy Cuenco, Santiago Carreon and family, Alfredo Duya and family, Ben Tala and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christy and Nirvana, Diane, Barbara and John Kevin Castro and family, Lydia Rivera, Jose Blas Carlos Jr., Gozum and family, Rowena Soto, Dimgak and family, Elio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel Angeles and Kathleen Joy Angeles, Valentino Angeles and family, Maggie Arcega and family, Mr. and Mrs. Ricardo Capili and family, Lourdes Pineda and family, Paulo Maningas, Hermisa D. Mehirang, Andrew Mehirang, Dong Entin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Elena Sigua and family, Raymark Angeles, JB, Ella Gomez Chua and John Gomez Chua, Elisa T. Pinpin, San Agustin Mall Builders, Sally and Let and family, Mrs. Helen Bundalian Hinco, Dr. Lex Thomas Pineda, Mr. and Mrs. Johnny Y. Galang, Clarice and Joewin Maranya, Carmina, Barangay Pastoral Council headed by Captain J. Arceo, Celi Pineda, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Ronald M. Tungul, Jose Guanlao and family, Beth Manatiga and family, JJ Lotlot Palyasigi and family, Federico C. Sabado and family, Nina Dumandan, Japo Rizzo Juan, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia, Elias O. Ligaya, Grace Ann S. Laksamana, Nico and Ivy Montenegro and family, Mr. and Mrs. Oscar Acude and family, Aurora Santos and family, Lucas and Colire and family, Lizelle Soto and family, Loretta M. David, Leto Rivera and family, Mr. and Mrs. Ernesto Ong, Mr. and Mrs. Anthony Dimson and family, Mr. and Mrs. Glenn Pantig and family, Mr. and Mrs. Jeffrey So and family, Mr. and Mrs. John Koo and family. Makanyan mu naman, iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions da di Estrabillo Santos and family, Adrian David and family, Caroline Gimotea, Sarsalejo and Pamintuan and family, Ira Rivera, Eric Azamen David, Zane and Rivero Manabat, Emerson and Ken May David, Mrs. Babylin Maglaki, Irene Quizon, Bernadette Lou S. Herrera, Joseph Jerome M. Supan, para king kayang good health, Alfredo and Betty Garcia and family, Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Lopena and family, I and Lizelle Bitug para king kayang good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Aren Niari G. Balingit, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Joyce Ann Isip, Catherine Sibal and family, Melakina Punsalan and family, Rosita Ocampo and family, Christine Alejandro and family, Belinda Timog, Mary Ann Lugtu and family, Maria Angela L. Angeles, Aiza Rivera, Joseph Zelin and Jiro Ong and family, Felix Sangre, Francisco Sarmiento, Rosiel Joy Manalastas, Ronald Simon para king kayang successful operation, Rosnelia Guanlao and family, Leigh Ann Macapagal, Arian Garcia, Earl John Capati, Eric John Capati, Mr. and Mrs. Carl Mamak, Jim Patrick, Katrina and Zion Ong, Abelardo and Lourdes Silo and family, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Yuan Iñigo Emmanuel, Catherine May Supan Cortez, Architect Gian Joshua Ocampo, Marites Eric, Lay Brian Rivera and family, Mel Ocampo, Jessie Nina Narvaez and family, June Eileen and Emeline Samonte, Clarita Samonte, Esmelita Asuncion, Lance Kenzo Bautista, US Gabriel Samonte, Gloria Carreon, Shane Quiros, Sam Quiros, Ella Quiros, Milagros Reino, Yuan and Yuri Garcia, Cheng Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Angel Bautista, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzon and family, Maria Rita Teresita Hinco, Mrs. Babylin G. Maglaki, Cheng Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Paula Royo, Richard Samuela and family, Karen Fernandez and family, Yim Bernarte and family, Gigi David and family, Bernadette Lou S. Cortez, Joseph Jerome M. Supan, Grace Ann Laksamana and family para king kayang safe travel, Miguel S. Herrera para king kayang good health. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan da ri Mr. Odilus M. Escoto, Federico C. Sabado, Reynaldo Macapagal, Mrs. Lourdes T. Escoto, Reynaldo, Winston A. Chan, Danilo Batak, Zaina Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Rolando Rodriguez, Delano Dante and Ras Malyari and family, Rhea Anona, Dennis Paruli, Eufrosina Galang, Ernesto Quizon, Joshua San Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma D. Macali, Ferdinand I. De la Cruz, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilon Escoto, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Ivy Mercado, Gigi Bailon, Irene Joseco, Lourdes Ocampo, Graciela Mortel, Jacob Wichico, Roderick Holgado, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Petronila Malyari, Maria Janet Aquino, Paz Faballo and family. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning February: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 01 YMP, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors 2025 piesta, Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltazar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Carol De Jesus Labitag, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Kawigan, Almario 1, Danilo and Josefina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Anel David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Briggs and Lorna Gonzalez, Eliza M. Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Carol De Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joan De Guzman and family. Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan da ri. Oh, sorry. Yabe tala naman king panalangin deng kaladwang meyangu na bie, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honaby Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josepino 1, Senaido 1, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Arthur Nakpil Katakutan, Avelino Ilagan, Ines Ilagan, Romeo Ilagan, Leovigildo Sibal, Juliana Sibal, Narciso Sibal, Jose Sibal, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Rodolfo Pamintuan, Remedios Santos, Benedicto Pamintuan, Hana Ocampo, Doroteo Tuazon, Hernando Sibal, Hana Ocampo, Ernesto Go, Belen Sigua, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Abel E. Resido, Purita E. Resido, Hipolito Yamat, Ramon Yamat, Marvin Dimgak, Ernesto Parico, Eloisa Sim Hizon Gomez, Domingo M. Gomez, Eloisa Lucit Hizon, Heriberto H. Gomez, Rogelio Mamatigan, Rosalio Santos, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Senior, Ludi A. Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Gintu, June Trinidad, Prudencio Pineda, Pedro Flores, Artenio Rosales, Carmelito Sakay, Gertrudes Serrano, Danilo Cabahug, Purificacion Buan, Bernardino Buan, Enrique Aguilar, Alejandro and Cesaria Yalung, Bela Tiki, Leonora Naring Florencia, Benjamin Bulawan, Ibrahim Padlala, Lydia Cabug, Venancio Sowan, Felicitas Sowan, Lorenzo Sowan, Serapina and Eliza Carreon, Amelia Reyes, Felipe Reyes, Angela Talia Angeles, Gualberto Mercado, Mercedita Mercado, Cornelio Sakay, Abelardo, Maria, Francisco, Reynaldo, Emily, Pedro Rivera, Alejandro Guanlao Senior, Caridad Guanlao, Ricardo B. David para king kayang death anniversary, Filomeno Ocampo, Benigno Ocampo, Lorenza Ocampo, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Teofilo Dumandan, Crescenciana Manalang, Estrella Concepcion, Jose Pineda, Caridad Pineda, Abelardo Pineda, Irma, Marcial Calma, Cornelio D. Mendoza, Benjamin Bulawan, Narcisa Sakay, Comelio Sakay, Romeo Virginia Ocampo, Soledad Pablito Rivera Senior, Zosima Yalung, Remedios Yalung, Anacleta Capili, Ben Ben, Cesar Galogo, Angela Gintu, Abelardo, Maria, Francisco, Reynaldo, and Yunili, Teofila Mercado, Hipolito Mercado, Eddie Mercado, Lian Mercado, Jose Manalastas, Javier Gamboa, Salvador Enrique, Jesse David, Honorio Rivera Pineda, Mercedes Timoteo, Maria Daminia Gueco, Arnel and Chucky Garcia, Pedro Gueco and Francisca, Pablo D. Gueco, Sevillano Soto, Frenia Soto, Leonardo Sangalang, Fillmore Manrenido, Bernabe Senior, Amanda, Marcelino, Lovely, Cecilio Baltazar, Eloy Senior and Saturnina Lejarde, Maria and Comado Caladiao, Renante Gomez, Agustin Maningas, Henry Rodriguez, Jacobo, Carolina, Felix and Virginia Ivenco, Cirilo Cuenco, Francisco Boy Labarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Doktor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Francisco Rivera, Maria Rivera, Demetrio Rivera, Fernando Rivera, Claudio Rivera, Manuel Miclat, Demetrio Puno, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalina Cortez, E.J. Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Senior and Euprosinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal. Pedro Liangco, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaise Zampang, Maricrenzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Senior and Isabelita Castro Rivera, Nasenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Luis Aliño Senior, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Carmelito Sakay, Danielo Cabahug, Gaudencia Balbag, Victorino Capili, Dominga Capili, Reynaldo J. Flores, Renato Sunga, Adelina Ocampo. Yabe tala naman pu reng pangaluang donors para king piyesta, One Pine Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Karen Kiambao, Mary Grace, Edgar and Rhea Santos and family, Cortez siblings, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez and family, Apung Susa Palyasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Loretta David, Lorna Pineda, Arnel and Janet Terrado, Roel Bitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 01, Elena Sigua Flores, Palyasigi Taburnal and family, Mr. and Mrs. Francisco and Arlene Gonzalez and family. Talakad ta pu. Alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. King mitmung katahimikan at kapakumbaban, sisian tala't paingulutan ding kekatamung kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pagkalub mu ing asamban da ka king mabilug ming kaisipan, at aluguran mi la ring kapara ming tau king mitmung katuliran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, pasulungan yu sa ing pamikakalugud yu antimong mikakapatad kang Kristo. E yu kakalingwan tatanggapan ding dayuhan karing kekong pibale-bale. Ating tinanggap karing anti kareti, at e ra balu anghel la para king karelang tinggap. Ganakan yu la ring atyu king sukulan, yapus yung antimong ati ko king sukulan kayabe ra. Makanyan mu naman, damayan yu la ring daralan kasakitan. Igalang da la ring sabla ing bie talasawa, at ding talasawa, manatili la sanang tapat king metung at metung. Uling pihun nong parusan ning Dios ding e tapat at ding makipagngatawan king e ra asawa. Ingatan yung e midudungisan ing bie yu king malalung lugud king salapi, at maging kontentu kayu king nanumang atyu kekayu. Uling ing Dios mismu sinabi na, "Kapilan man e ra ko lakwan, kapilan man e ra ko paburen." Inya milyari tamung asabing mitmung kapanaligan, "Ing Ginu ing sasaup kanaku, ala kung pitatakutan. Nanu mo ing arapat na ning tau kanaku?" Ganakan yu ring meging pamuntuk yu, ding sablang menaral king amanu ning Dios kekayu. Ganakan yu nung makananu lang mibie-bie at mengamate, at apusan yu la king karelang kasalpantayanan king Dios. I Jesucristo ya naman ing napun, ing kasalukuyan, at ing kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan, ninu mu ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu mu ing kakung pitakutan? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Kubkuban da ku man ding dakal a sundalus, e ku mu rin mitakutan. Sagupa la kanaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Piyu na kung ingatan ing atyu ku king kaligaligan, king panganib ing kakung salilungan, at itas na ku't ibili king batung matatag. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Buri ra kang akit, Ginu, lupa mu e me papanpan kanaku. King kamua e me sa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakwan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus, Miras kang Herodes ing balita tungkul keya. Ating sasabing ya i Juan Bautista a sinubling mebie, inya ararapat no reting makapagmulalang bage. Atin namang sasabi, ya i Elias. Ngara naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa ring propeta kanitang minunang panaun. Ngana namang Herodes, inyang abalita na ngan iti, Sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Herodes ya ing peparakap, pepagapus, at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias, a kingwa nang antimong asawa na, bista man iti bayo ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sinabing Juan kang Herodes, Labag king batas, ing pakiabayan me ing asawa ning kapatad mu. Inya misimpan niyang samang lub i Herodias laban kang Juan at buri neng paten. Dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut i Herodes kang Juan uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamisip king sasabian na. Bandang tauli menakit ya mu ring pamikatagun i Herodias. Milyari iti inyang i Herodes king aldo nang kebaitan. Kimbira na la't pigtawan ding sablang mangatas nang opisyal ning gubiernu, ding pamuntuk militar, at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya, lubus lang mewili di Herodes ampon ding kumbiradu na. Inya ngana ning ari king dalaga, Aduan mu kanaku ing nanumang buri mu at ibie ku keka. Melaus na sang simpa king ibie na, agya ing kapitna ning keyang kayarian. Linwal ya ing dalaga at kitang na kang ima na, Nanu ing kakung aduan? Ing buntuk nang Juan Bautista, nganang mekibat ning ima. Memalagwa yang migbalik ing dalaga king ari, Ing pung buri kung ibie yu kanaku ngeni murin, ya pin ing buntuk nang Juan a Bautista, ibili ye king metung a bandihadu, nganang sinabi. Mesindak yang e mu nanu ing ari, dapot uling asumpa na king daramdaman ding keyang kumbiradu, e na tanggian ing inawad ning dalaga. Agad-agad nang inutus king metung a guardia ing adala ne keya ing buntuk nang Juan. Memintu ing guardia at tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne king metung a bandihadu ing keyang buntuk at saka ne binye king dalaga. Iti naman, binye ne kang ima na. Inyang abalitan da iti ring alagad nang Juan, kinua ring keyang bangke at kitkut de. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Siguradu ku pu, menakit na kayung t-shirt, ating slogan, "Just do it." Nanu la pu kasing tatak deta? Nike. Minsan pu dening kayanakan a mibabarkada, maglakad la king dalan. Mipagkuwentu la, at kabang maglakad la, ing metung a dalaga, tinutuk ya king metung karing kayanakan, at inuma ne. Ngana ning lalaki, "Napano ka? Bakit mo ginawa yan?" "Just do it. I just did it." Nung mimisip ko pung ibengi regalu kang Apung Elmer o kanaku, pakisabi kung mayap, e yu ke pu didinang t-shirt ating "Just Do It." Pota kabang maglakad ke king dalan, uman da kami at sabian da, "Just do it." Ning kaya taya mu pu susulud king katawan, nune susulud taya king pamisip tamu. It becomes our mentality, it becomes our way of living. Just do it, wherein you take an action with no hesitation and without dwelling on decision. Uling buri me, gawan me. Uling buri me, pakibalak mu ing sarili mu, at e mo pakibalak ding aliwa, gawan me. Gawan me itang buri mung gawan. I Herodes yata't Herodias, makanyan ing karelang mentalidad. Isipan mu, kewan ya neng Herodes ing asawa na, at i Herodias, likuan na ing asawa nang i Felipe, a kapatad nang Herodes. At ilang adua, uling buri da ing miasawa la. And so, they did it. E mu naman pakibalak nung nanung panamdaman da ring asawa da. Nune pakibalak tamu nung nanu ing tuturu na ning Apung Ginu, nung nanu ing tuturu na ning batas. Metung kang talasawa, ing mentalidad mu kalupa da, just do it. Nanu kayang maging panamdaman na at maging kayarian na ning asawa mu? Pwede kasing king pilinan mu't gawan mu, e ka maging tapat kaya. Metung kang magaral. Nung ing mentalidad mu, just do it, at e mu na pagmasabalan ing pamagaral mu, at ning kai ing mamialung na ka mu, and you focus on social media, nanung malyari king kinabukasan mu? Metung kang manintunan. Agya pang nanung profession mu at nanung obra mu, manintunan ka ban king pagkabie yu. But if just do it became your mentality, pwedeng-pwedeng lustayan mu la rening penintunan mu at nanung malyari karing pamilya mu o karing kapag-obra mu. Mamuntukan ka. E mu king gobyerno, maging king pisamban. If your mentality is that you won't serve people, but you will do everything to render service to yourself, Nung just do it mentality tamu ngan pu, nanu kayang malyari king yatu? Palage ku pu, patse just do it mentality tamu, asnang kaladwang gawan ning yatu ketang amanuan nang Maria Reza, a world that is upside down. Uling inya pung January 25, karin king Roma, for the celebration of the Jubilee of World Communications, migsalita ya king arapan da ring dakal a tau, migsalita ya king yatu. Nanu kanung panlalawe na king yatu, nanung malalyari king yatu? Ngana, this Jubilee comes in a year when the world is upside down, when what is right is wrong, and what is wrong is right. Baligtad ing malalyari king yatu ngeni ngan. Ing mayap maging marok, at ing marok pwedeng maging mayap. Makanta ing kanakbagan tamu nung ing mentalidad tamu, just do it. And what will happen king yatu? nung makanyan tamu ngan, dalumdum ya ing yatu. Lawen yu pu, agaganaka yu kang propeta Isaias. Inyang ikit na king balayang Israel, kasiran at karinatan na ngan ning malalyari, uling pakibalak da mu ing sarili da. The people were walking in darkness. Medalumdum ya ing balayang Israel. At potang madalumdum ya ing balayan tamu, at ilati me pa nung madalumdum ya ing pamilya tamu, because we turn the world upside down. Pag tinatanung kang may pag-asa pa ba, napakabilis sagutin na parang wala nang pag-asa. Ala na, ala ta nang kapupuntalan, ala ta nang sulungan. Taliwas a taliwas king amanuan na ning mumunang pamamasa ibat king libru o sulat karing Hebreo. Anung nu panagkat kekatamu, ing isulung yu ing pamaglugud mikakapatad, the brotherly love which we must continue. Ngana, pagmasabalan yu la ring dayuan, pero potang just do it mentality, ala kung pakialam kekayu. Damayan yu la retang atyu king sukulan, ding magkakasakit, pero just do it mentality, ala kung pakialam kekayu. Nung talasawa kayu, ngana, maging tapat kayu king asawa yu. Pero just do it mentality, basta ing buri ku, ala kung pakialam. At ing maging luguran mu kanita, ngana, yapin na mu ing kualta't pibandian na sana gamitan mu king pamanyuyu at king relasyon. Pero yang kapagnasan mu, apagpalit mu la ding tau karing kualta at pibandian. Nung ing yatu kabaligtaran ne, nanu kaya ing kailangan tamu? Kailangan tayang biyayang pasibayu i Juan Bautista. Kailangan tayang biyayang pasibayu ing metung a siwala king ilang. Kailangan tayang biyayang pasibayu ing boses na ning Dios. Anung nu sabian na kekatamu, king mayap, oyni ing gawan mu, at king marok, e mu gagawan ini. E wari, metabtab ya batal, mete ya, mewala ya. Bakit? Uling sasabian na karing babaligtaran da ing yatu, mali ing pakiabayan me ing asawa na ning kapatad mu. Today, our world needs a lot of John the Baptists na magsabi, gawan mu itang mayap at e mu gagawan itang marok. Nung makanyan, e tamu pala dapat just do it mentality. Ing kekatamu, anting talatuki nang Kristo, anting bisang makiramdam kang Kristo, it is not just do it, but do it just. Pakiulit taya pu. Maragul a pamialiwa. Doing it just, buri nang sabian, you take an action based on what is morally right and fair. Nung nanu itang ustu at karapat-dapat. Nung makanyan, ing maging mentalidad mu, aliwa mu ing sarili mu, ing pakibalak mu, aliwa mu ing gagawan mu itang buri mu, pakibalak mu la ding aliwang tau, at pakiramdaman me ing Apung Ginu. Sana, e taya papaten ing siwala na ning Apung Ginu a sasabi, king mayap, gawan mu ini. King marok, e mu gagawan yan. Kanita, sumulung tamu pa, atin pang pag-asa. Pasaup tamu king Indung Birhen ning Lourdes. Lalapitan taya ing Indung Birhen, e mu para king kapaldanan ning kekatamung katawan, nune pa naman, para mu naman king kapaldanan ning kekatamung kaladua. The healing not just of our body, but of our soul. Kapilan ya mayap at kakayap ing kaladua? Potang pakiramdaman me ing boses ning Apung Ginu king mayap, gawan mu yan. King marok, e mu gagawan yan. Kapatad, manalangin ta king Dios, a ing mayakit nang panyatang at kayapan atyu arapan tamu. Aduan ta keya ing sabla tang pamangailangan at nga tamung sumabi, Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, atiu ka king kekeng yatu, ibuklat mu sa ring mata mi, ba ming akit ing sala, at ding tanda ning kekang pangayatyu, king balang pisamban at lahi, king balang uri at edad, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring maina, pati na ring mangailangan, ituru mu keng tuki keka, manalangin ta king Ginu. O Ginung kakatas-katasan, ipakit meng sulu mu karing kayanakan a masikan at mayap a pilubluban. Ipakit me karing obispo at presidente, at gawan mo ngang masigasig mung apostol, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo ating taung mamamate king ketuan, sakit, danup, o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginu ning banua, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami, king mayap a pagawa mu kekami. At ngeni, ilang daraun mi keka anting ain mi. At manalig kami naman, padalisayan mu la ring pusu at kaisipan mi. Ban king kasaupan nang Kristo, mayakit ting mayap karing dapat mi, ngeni at kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daut matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu la sanang tanggapan ding balukang ain a bibili mi babo niting altar, at papalyarian mu la sanang sakramentong makakabus kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat nung makananu meng lelangan ing meto ketawan, makanyan ya naman malugud binayu, king kapamilatan ning Anak mung pakamalan. Uli ring merito nang Kristo, ring sablang lelangan susuyuan da ka, at ding sablang inatbus mu, matulid lang pupuri keka, at metung mung pusu ring banal mu parangalan da ka. Ikami man kambe ring sablang anghel, paligayan da kang mitmung yubu, at ngami ngan masayang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ding sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepaliarin mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, ding sablang pari, diakono, at ding pamilyang tinipun mu kaniting banal a kabengian. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Anting metung a familia, abe-abe tamung maus at pasaup king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kami king parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ring kasalanan mi, nune pansanan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Masaya ta pung ipakit ngeni ing mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace be with you po. Peace be with you. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning meto yatu, mapalad tang mayaus makisulu king dulang ning Kordero. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, isadsad na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ngening mipasiknangan kami kareting kalam ning pangakabus mi, panigapu mi keka, king iting banal a kasaupan king alang anggang pangakabus, pasulungan nang tune ing kasalpantayanan mi, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin ning Hubileo. Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalub mu kekami, king kekang Anak Jesucristo a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal a talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan at ing meto sikluban, king pihung pamanenaya king metung a bayung banua at metung bayung yatu. Potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Hubileo, gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu naman sanang grasya, ikalat na sana ing tula ampong kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, kapaldanan ding santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ave, Mayap a bengi pu kekatamu ngan, pabustan yu pung ipakilala king kekatamung migmisa. Ya pu ing kasalukuyang Parochial Vicar na ning Santa Cruz Parish, king Lubao, Pampanga. Palakpakan taya pu i Reverend Father Jefferson Bacani. Among, king lagyu na pu ning kekaming rektor at ding anggang deboto nang Apung Lourdes, pasalamat kami pu king kekayung pamakiagum at pamagmisa king kanam nang aldo ning kekaming nobenaryo para kang Apung Lourdes. Dakal pung salamat. At bukas pu ing kekatang magmisa, ing kekatamung rektor, i Reverend Father Elmer Dizon. Dakal pung salamat. Pota pu mimua ing parochial vicar ning Santa Cruz. Ali na ku pu king Santa Cruz 2 years ago pa. So, kasalukuyan pu resident priest ku king Metropolitan Cathedral to give way for my further studies. So, dakal pung dakal a salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.